südamesse oma armastuse vaimu ja öelda oma rahus kõik, kes sinu paasatallest on osa saanud. Sinul on ülistus ja au Jeesuse Kristuse meie Issanda läbi. Issand õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand lasku oma pale paista sinu peale ja olgu sulle armuline. Issand tõstku oma pale sinu üle ja andku sulle rahu.